tongani sini PISF ni student tai joto ani tigrasa takun tai bungsono ini sung PISF Tigra Indigenous Student Federation ni kungine kaisa press meet kaja abo kahai hanayo sung saklai ka 26 tarik 26 September sini state conference tongani abono defer khaijage khainai 29 September khaijaka tam neboi khaijaka ngaka abo kaisa graino important kaisa nangmani bai emergency ngoina buwagra dilumo thana nangka bom mangjak mangya abo bagini sing khainai 29 September 2022 so abono defer khainai adinong sinai je venue tongmani je town hall ada jaga nai sudu date sini bisa selaijaka aboni bisingte no koimungar ko sini joto rung sulu tongnai sini mo thani sini youth tai sini divisional level ni sini committee rongno joto preparation final kan gobinai hainai au program schedule sum joto no odom ko sungman kan gobinai ang pointar ko joto preparation final tongmani no ready ke khai tongmani abono no habonar gobinai abono bisa poksaloni abono thaka